Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Amma ba'd. Kutamandidwa konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwini wa zolengedwa zonse. Madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki wathu womaliza Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, atumiki onse, maswahaba onse, akubanja la mtumiki, komanso asilamu onse kufikira tsiku la kiyama. Asilamu anzanga, mukuyenera kudziwa kuti pamene munapanga chisankho chokhala msilamu, kapena pamene munazindikira kuti inuyo ndi asilamu, dziwani kuti inuyo ndi nyali yowala koma nyali yake ndi yobisika. Taonani pamene chinthu chachitika, ndipo pamalo pamene pachitikira chinthucho pakhale kuti pali chizindikiro kuti wachitayo ndi msilamu, silipita ndi dzina lake la munthuyo kuti cheuje apanga chakuti chakuti, komano limapita ndi dzina la chipembedzo cha munthuyo kuti msilamu wakuti uja wapanga chinthu chakuti chakuti. Ndiye olo pamalopo patakhala kuti amene wachita chinthucho ali ndi chizindikiro cha chipembedzo china chosakhala chisilamu, ndipo chizindikirocho ndikukhala choonekera, simuzamva kuti wachipembedzo chakuti chakuti chija wapanga chinthu chakuti. Ndipo kuyambira lero mukuyenera kuzindikira kuti inuyo muli njira yeniyeni, njira yowala, njira imene ikatilowetsa ku janna insha Allah. Taonani pamene maiko akunja ena amene amakhala kulimbana ndi maiko a Chisilamu, iwo aja akakhala kuti alakwira maiko amene wa Chisilamu, sapanga jaji munthu amene wapanga cholakwika chija kutengera ndi chipembedzo chake. Langizo kwa inu anzanga asilamu, dziwani kuti inuyo chikhalidwe chanu ndi chimene chikuonekera kwa anthu aja amakupanga ni jaji kutengera inuyo kuti mukuchokera chipembedzo chiti. Ndi pamene muzazindikira kuti Chisilamu ndi chipembedzo chenicheni, chipembedzo choona, chipembedzo chopanda mabodza, chipembedzo chopanda kupondereza. Ngakhale asilamu amasiku apano mchitidwe wopondereza ndi chikhalidwe chawo. Pali zipembedzo zina zosiyana-siyana zimene siziloleza mowa, koma tangu onani msilamu amene sanavale mokhala ngati msilamu koma anthu aumudziwa ndi msilamu wakaledzera, muzamva kuti msilamu wakuti ujama mwamowa. Muzamva anthu ena iyi Chisilamu chi ndi cholemera. Chisilamu si cholemera. Kulemera ndikunena apa osati kulemera kwa ndrama. Chisilamu akuti ndi chipembedzo chopereka bize. Iya zimakhala kuti inuyo chikhalidwe chanu mwazunguliridwa ndi zinthu za machimo kwambiri, ndipo kuti mupange kanthu kakang'ono kabwino mmalemedwa ndi inuyo. Allah chilichonse chimene analetsa ndi kuloleza, chilichonse anachiloleza ndi kuletsa ndi cholinga. Ndipo inuyo ngati simukutsatira chiphunzitso cha mtumiki wathu sallallahu alayhi wasallam, wallahi tsiku lina lake mudzalira, mudzanong'oneza bondo lanu malingana ndi chisankho chanu. Pomaliza penipeni, Allah subhanahu wa ta'ala akulankhula mu surati al-An'am verse number 108 kunena kuti ndipo usawatukwane amene akupembedza mafano kusiya Mulungu. Kutelo kudzapangitsa kuti iwo amutukwane Mulunguyo mwamwano popanda kuzindikira. Pomaliza penipeni ndikumpempha msilamu wina aliyense payekha kuti azikhala olingalira pa nthawi ina iliyonse pamene akufuna apange chinthu. Dziwani kuti pamene mukupanga china chilichonse, anthu sazakupanga ni jaji kutengera pa zinthu zimene mmapanga kuti inu ndacheuje, ayi azapanga jaji kutengera kuti inuyo mukuchokera chipembedzo chanji. Ndipo pamenepo muzangoyika equals kuti Chisilamu ndi chipembedzo chenicheni ndipo chipembedzo chowongoka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.